Juon. Koṃ naaj jouj im jijet. Ilo tōre in inaaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ñan rūkaki eo jemedwōj, Reverend Taylor Gideon. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in adwōj ippān leḷḷap in jined wōj, jibwid wōj, karkar ko eierḷọk wōt. Inaaj leḷọk ñan e bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Kōṃṃane jabdewōt wāween eo ej. Iọkwe koṃwōj aolep. Ña in kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jibboñōn in rainin. Erro ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej ro dien kileer im kautiej er. Irooj im lerooj ro ad jān Rālik kab Ratak jiṃor. Jekōṇaan kwaḷọk ad kōjenolọk juon ad wōj naan in kile im kautiej lerooj in jined wōj ilo baaṃle kein ak ej barāinwōt ad wōj lerooj ilo aelōñ ko ad. Irooj eṃṃaan in jemed. Koṃ otemjej koṃwōj ar kobatok ñan iien in alikkar āinwōt in ilo jibboñōn in rainin. Bōk iien in ilo etan ri-bōlen ro relōñ ilo jukjuk in pād in. Eḷaptata ri-bōlen aḷōjān eo me ej eddoik eklejia in ilo tūṃoon in. Kobaik ri-bōlen Elton Khan eo me lōḷḷap in ear jerbal ippān iuṃwin jet iiō ko relōñ wōt. Ri-bōlen Andy Jekreaj im barāinwōt ri-bōlen Miej ro me raar pād ilo jukjuk in pād in ilo Washington in. Kobaik kōmeañ, rūkaki ro jet ilo baaṃle in, rūkaki Jimjen, rūkaki Jebre, eo juon amejañ naan in iọkiọkwe koṃwōj aolep im karuwainene im kautiej aolep ilo jibboñōn in rainin. Bar juon alen, ña ij kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan im aiboojoj āinwōt ad wōj kalimjake ilo jibboñōn in rainin. O Anij, kwōj aō Anij, im ij oñ kake eok. Ānbwinnū im aō rekōṇaan lo eok. Jej naaj nōbar Anij, kaṃṃoolol e kōn 287 al, 287. Tikōn ej bujen ñe emaroñ wōnṃaanḷọk wōt im jino al. 287. Ilo raan eo eṃṃan im elōñ ri-lọmọọr etto, ñe wōj im aiboojoj eo an jenaaj lo. Ñe enaaj kūrtok ro doon jān aelōñ im bōjọte, jej nañin enaaj eṃṃan kweilọk eo an ri-mour. Eḷap lañ lōñ, eḷap lañ lōñ ilo aelōñ in iọkwe ippān ro ear pen mour ñan er. Eḷap lañ lōñ, eḷap lañ lōñ ippān ri-ṃōttan in jikid ilañ. Ñe ro raar kiki ilo Jisōs renaaj jerkake ej kūr jān ilo an lōb kab innām eto. Im naaj iioon ak ri-lọmọọr me jatoto nañin naaj eṃṃan kweilọk im lañlōñ eo. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ, aelōñ in iọkwe ippān ro ear mour ñan er. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ ippān ri-ṃōṇōṇō in jekūr ilañ. Ñe jenaaj lo jikin kweilọk eo im ṃōko an reṃṃan im reba eluri aenōṃṃan ettoon. Ñe jenaaj lo ro jerarmej ear kōjepelki jān doon nañin naaj eṃṃan kweilọk im wōnṃaan doon. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ ilo aelōñ in iọkwe ippān ro ear mour ñan er. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ ippān ri-ṃōṇōṇō in jekūr ilañ. O eṃool bwe Kiiñ eo ej itok im iien eo epañ, ñe jenaaj lo raan eo eḷap im eṃṃan. Ñe naaj uñūk im kōṇak aiboojoj im indeeo jenaaj pād ippān Irooj. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ ilo aelōñ in iọkwe ippān ro ear mour ñan er. Eḷap. Jouj jar. Kūr ñan āt eo etaṃ ekwōjarjar, am Anij. Anij an ro jiṃṃaan, Anij an Ebream, Anij an Aisak, im Anij an Jekob. Anij eo an irooj im lerooj ro am jān Rālik kab Ratak jiṃor. Im barāinwōt Anij eo an late Deaconess George Lañriin. Im ej am Anij rainin, im enaaj am Anij ñan indeeo. Jouj im kobatok ippem ilo jibboñōn in. Āinwōt juon jibboñōn eo, en juon ḷọk jān jibboñ otemjej ilo am ruj ḷọk ñan am kaṃṃoolol eok. Aṃ kalimjek kōm āinwōt jet armej ro ejjeḷọk wāweer ilo mour in. Ekkar kab jejjet bwe kōmin bukwelōlō im kabuñ ñan eok im kautiej etaṃ iien otemjej. Eḷap am kaṃṃoolol eok O Anij kōn kobatok in an rein otemjej ilo jukjukun pād in, rein otemjej ilo eklejia kein aṃ, eḷaptata rein otemjej ilo nukun in kab baaṃle in an late Deacon Barwell kab Deaconess Joje Ḷañrin, ro me remaroñ kakobaik kōmwōj ilo jibboñōn in rainin. Kōmij aikuji aṃ Jetōb Kwōjarjar eo kwaar kalliṃur kake bwe en pād ippem im en tōl iien in im kōṃṃan bwe men otemjej ren ilọk ankilaṃ. Jouj im katakin kōm, jouj im jipañ kōm, eḷaptata Irooj jouj im jeorḷọk am bōd. Elōñ wāween ko raar pād iṃaan kōttōpar in ilo jibboñōn in. Ak kōmij lo aṃ kajoor kab aṃ aiboojoj, eḷaptata aṃ iọkwe kōm. Eñin ekōṃṃan bwe en juon pepe eo elik eo, kōnke kōm ar likūt aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kab aṃ kōjatdikdik ippaṃ O Anij. Bar juon alen kōmij aikuj eok bwe kwōn jouj im kakajoor kōm, eḷaptata aṃ aenōṃṃan en bwe ñan kōmjeañ ilo iien in. Ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer, kajjitōk ippaṃ kōn aenōṃṃan kab kajjitōk ippaṃ kōn kōjparok eo aṃ. Ro me rejjab maroñ kobatok ilo iien in Irooj, kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im pād ippāer ilo am juon wōt im ilo am ṃōṇōṇō bwe kōm maroñ tōpar raan eo kōm ar kōttōpare. Aṃ aiboojoj im aenōṃṃan, jeraaṃṃan kab utiej, kōmij lewōj ñan eok O Irooj. Bar juon alen, jouj im tōl kōm program in ilo mej in am. Koṃṃool otemjej. Amen. Ṃoktaḷọk wōt jidik jenaaj ba wōt jejjo naan ekkar ñan iien in. Bwe ikōṇaan bar juon alen kwaḷọk aō kab bōk ilo etadwōj im kwaḷọk adwōj kaṃṃoolol Anij ḷapḷap Jemedwōj ilañ kōn juon iien eṃṃan jej maroñ koba ippān doon in baaṃle im barāinwōt jukjukun pād. Kile im kautiej irooj im lerooj ro ad ilo ṃanit jān aelōñ ko ad ilo Rālik kab Ratak jiṃor. Naan kwaḷọk juon aō naan in kile eo ejenoḷọk ñan lerooj in jinedwōj, lerooj Loj, irooj eṃṃaan in jemedwōj, Deacon Jimon, kab ro otemjej ilo eklejia in. Rebōlen aḷejen eo me ej tōl kōjwōj ilo eklejia in. Aer maroñ kar ṃōṇōṇō in kadeḷọñtok kōjeañ ilo baaṃle kein ñan adwōj jijet im kaenōṃṃan doon, eḷaptata kaenōṃṃan lōḷḷap in jinedwōj, jibwidwōj. Im elōñ kadkad ko imaroñ kōllaajraki. Ak ikōṇaan wōt bōk iien in im kaṃṃoolol ilo etan aolep, eḷaptata ilo etan rikaki ro ilo jukjukun pād in. Rebōlen Elton Kaan eo me ear kanooj in jerbal ippān lōḷḷap in ilo iiō kein an āliktata. Bar juon alen, kaṃṃoolol Anij im koṃ kanooj in eṃṃool kōn maroñ letok iien in bwe in maroñ bōk kuṇaō ekkar ñan kappe an rein rerūtto ilo baaṃle kein jiṃor. Ewōr juon eoon ilo Baibōḷ im jaar kajjioñ bōktok kobatok ippān baaṃle in kake, eo me ej itok bwe en kakajoor kōjwōj ilo adwōj pād im jetñake utaṃwe in adwōj jiṃor. Im in ej kōnono tok jān bok in Aiseia, 40 jebta im 31 eoon. Ej ba, ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, renaaj bōk kajoor ekāāl. Renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt eagle, renaaj ettōr im jab ṃōk, renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Eñin ej text eo me rein rerūtto ilo baaṃle in raar kōṇaan bwe jouj in share ippān doon, eḷaptata ajri rein nejid wōj im ej jibwin lōḷḷap in relōñ. Eo ej itok bwe en bōktok juon kōḷmānḷọkjeṇ eo me enaaj kaenōṃṃan im enaaj kakajoor kōj ilo adwōj continue-ki aolepen legacy kein lōḷḷap in ear mour kake im likūt ṇa ippān ro jinemi im jememi. Im iar kōṇaan bwe jouj in ippān doon kōn adwōj kōḷmānḷọkjeṇ kōn wōn in Tikōn George Langrin. Eḷaptata ñan ro jibwin lōḷḷap in. Aet ej juon jibwid wōj, aet ej juon jined wōj, aet ej juon jeid wōj, aet ej juon jatid wōj, ilo elōñ kain kōdkōd. Ak kajjitōk eo in, wōn in Tikōn George Langrin? Ilo bwebwenato im ilo roñjake jān adwōj kar ippān doon ilo nuknuk eo adwōj jinoin ṃaantak, ekar likin lōñ meḷeḷe ko jouj ar roñjake im rekanooj in eṃṃan jān rūkaki ro, jān rein rerūtto jeid wōj ilo baaṃle in. Jet naan in kakajoor kab jet naan in rōjañ ñan adwōj jeḷā kōttāik kōj make, im ñan adwōj jeḷā kōttāik kōj ñan adwōj Irooj kab Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Im naan eo iar kōṇaan bwe jouj in kōḷmānḷọkjeṇ kake ej ba, iọkwe Irooj kōn aolepen aṃ. Iọkwe Irooj kōn aolepen aṃ. Im enaaj tōḷḷọk eok, im enaaj lewōj ñan eok kōḷmānḷọkjeṇ eo me eṃṃan kōn aṃ maroñ jeḷā wōn in Tikōn George Langrin. Juon eo me ear kanooj in ḷap iọkwe eo ippān. Im ñe kwōkōṇaan bwe kwōn maroñ in fulfill e aolepen kōṇaan ko an lōḷḷap in ilo juon tōre ear mour ippād, innām kwōj aikuj in iọkwe Irooj kōn aolepen aṃ, kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ kajoor. Kōnke kwōn maroñ jeḷā wōn in Tikōn George Langrin. Ear juon eo ear kanooj in ḷap iọkwe eo ippān. Ear jab iọkwe wōt ajri ro nejim, ajri ro jibwin. Ak ear ḷapḷọk an iọkwe ro jein im ro jatin, eḷaptata ajri ro nejin ro jein im ro jatin. Ej juon waanjoñak eo ear kanooj in eṃṃan. Bwe kōnke kōn iọkwe eo eḷap ilo e, jaar jeḷā ke ear juon kōrā in Anij. Ear juon kōrā in kōṃṃan aenōṃṃan. Ear juon kōrā eo me ear jeḷā nukwi. Ear juon lōḷḷap eo me ear kanooj in ḷap an iọkwe Anij. Raan ko āliktata ilo tōre in mour ko an, kōṃro ar drive tok jān Portland, ak jān Oregon ñan aṃro lotok ilo kar hospital in ilo Seattle. Im ear ba kōṇaan eo aō bwe aolepemi wōj ilo nukun in aō kab aolepemi wōj ilo nejū kab jibū, koṃwin ukeḷọk im bōk Kraist ilo mour ko ami. En ḷap ami iọkwe Anij ilo tōre in mour kein ami. Im ear alikkar ilo an kar kōṇaan bwe aolepen rein nejin ren maroñ ippān doon im erom juon wōt ilo bōtōktōk im kanniōk, eḷaptata erom juon wōt ilo Kraist Jisōs. Im jaar lo ilo jet wāween ko me jaar maroñ kakūrṃoole kōn jutak eo an rein jeid ilowaan hospital. Kōnke eṃōj an kōmaatḷọk an ñan ippān Anij. Im ewōr juon kōjatdikdik ippān ke jān ijin ilaḷ ñan ijo ilañ ippān adwōj Irooj kab Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Ear lōke ke eṃōj an Anij kōpooj juon jikin eo eṃṃan ñan e, eo me ejeḷā ke ej ilen kōttar kōjwōj ioon laḷ in. Im kōṇaan eo an in im ejjeḷọk kajjitōkḷọk wōt ñan jidik ke eñin ej men eo kōjeañ ro nejin, kōjeañ ro jibwin, jenaaj kōṃṃane. Bwe jen jab mour im aenōṃṃan wōt ioon laḷ in, ak jen barāinwōt jepḷaak ñan ijo Anij ear kalliṃur kake, eo me rainin ej jijet ito anbwijmaroñ in Jemān im reilaḷtak im kalimjek kōjwōj ilo baaṃle kein. Naan in challenge eo ñan kōjwōj ro jej ar kobatok. Bwe ñe kwaar jaje wōn in Tikōn George Langrin, ekwe eñin ej armej eo ekōṇaan bwe jej in iọkwe doon, eḷaptata jej in iọkwe Anij kōn aolepen ad. Inaaj bar āliji naan kaṇe ilo bok in Aiseia 40 jebta kab 30 eoon. Ej ba, ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, renaaj bōk kajoor ekāāl. Jouj aolep im kajoor, jemaroñ kōṃṃan men otemjej kōn kajoor ko jej lōke im ewōr ipped ioon laḷ in. Ak ewōr juon kajoor eo epād ilañ, eo me ejjeḷọk ḷọk wōt ñan jidik adwōj. Iwata kake, eo me ekanooj in kāāl, eo me ejjeḷọk lippijinjin ie ḷọk wōt ñan jidik. Ak men ko ie reṃṃan emān wōt an ioon kein jiroñ kōj. Ej ba renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Ij kaṃṃoolol Anij kōn mour in an leḷḷap in. Ear juon waanjoñak ñan kōjwōj aolep ilo tōre in mour kein ad. Im ijeḷā ke eñin ej kōṇaan eo an ilo adwōj koba ippān doon ilo jibboñ in rainin. Bwe ñe jekōṇaan bwe jen fulfill e aolepen kōṇaan ko an, ekwe kar kōṇaan eo an in bwe jen ḷoor iaḷ in eṃṃan, ḷoor iaḷ in ejjeḷọk ḷọk wōt ñan jidik ad pere ke epād ippān Jemedwōj ilañ, eo ej ri kōṃanṃan, eo ej ri kaenōṃṃan, eo im ej letok kajoor jān iien ñan iien. Bar juon alen, ekwe jej kaṃṃoolol Anij kōn mour in an leḷḷap in, eḷaptata kōn koba in adwōj ilo jibboñ in rainin. Jeañ jar. Badikdik bar juon alen ṃaan mejaṃ am Anij im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im kobatok ippem ilo iien in. Juon iien eo epen ñan rein otemjej nejin, rein otemjej jibwin, rein otemjej jein im jatin kab rein otemjej ilo baaṃle kein. Ilo ṃool epen am kōtḷọk wōj ilo wāween am armej kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak eñin ej kalliṃur ko aṃ ñan kōm. Āinwōt aṃ kar ba kwōjilen kōpooj juon jikin eo eṃṃan, eo ro otemjej renaaj jerbal im ban, renaaj jepḷaak wōj ñan ippaṃ im bōk kakkije. Ak juon eo me ekajoor ilo mour in kōn elōñ kain kōḷmānḷọkjeṇ ko kōm maroñ kalimjeke kake. Ak āliktata kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke emaroñ in jepḷaak wōj ñan ippaṃ. Iturin eok kar ejeran im kwaar maroñ kūri elōñ iiō ko remootḷọk. Ej juon in kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōṇaan kab kōn aikuj in am, eo me elōñ iiō ko kōm ar kōṇaan bwe erro en babu iturin doon. Ak rainin ekūr ṃool kōn ke juon wōt iaḷ. Āinwōt aṃ kar ba, ña ij iaḷ eo, ña ij ṃool eo, im ña ij mour eo. Rainin eḷaññe kōm naaj kōṇaan bwe kōmin pād turuerro, ekwe kōmin iọkwe eok kōn aolepen am. Lewōj būruōm bwe kwōn jouj im letok ñan kōm meram. Jouj im kobatok ippem ilo iien in, ilo am naaj wōnṃaanḷọk wōt kōn jabdewōt wāween ko renaaj bōk jikier jān kiiō ṃaanḷọk. Aṃ Jetōb Kwōjarjar eo kwaar kalliṃur kake en pād ippem im en jipañ kōm ilo kōpeḷaake iien in kab iien kaṇe rej itok. Koṃṃool kōn rein otemjej raar kobatok. Naan eo kōm ar ippān doon kake en mour ibūruōm. Bwe eḷaññe kōmij iọkwe, innām kōmin iọkwe eok eḷapḷọk jān am iọkwe doon. Bar juon alen am Anij, eḷap am kaṃṃoolol eok. Ilo tōre in epen ñan kōm, kōmij aikuji aṃ aenōṃṃan eo me kwaar kalliṃur ke ejjeḷọk ilaḷ in ak ewōr wōt ippaṃ. Bwe en pād ippem im kōjparok kōm, eḷaptata en jipañ kōm ilo iien in. Āindein Irooj ij aje wōj men otemjej, eḷaptata aje wōj kōm. Kwōn jouj im pād im jipañ kōm jān kiiō ñan dedeḷọkin men otemjej. Jar im kajjitōk ilo wōt ettā. Bwe koṃṃool wōt. Amen. Jenaaj kōjeṃḷọke kōn 356 al. Eṃṃan āinwōt juon riba ilae, im būroṃōj āinwōt noko, jab reiwōj tok kōn jipañ in ṃae, Emmanuel, Emmanuel. Ba im kaṃṃoolol eok am Anij. Maroñ in kar pād ippem im jipañ kōm pād iien eo am ippaṃ. Eḷaptata an lōḷḷap in ej itenbōro. Jouj im bar juon alen kobatok ippem im tōl kōm ilo aolepen wāween ko renaaj bōk jikier jān kiiō ṃaanḷọk ñan tōre eo kwōnaaj kaalikkar ñan kōm ke en bōjrak am ippān doon. Ak ejjab jeṃḷọk eo in, ej juon ijjino eo kōm naaj kalimjek eok wōt Irooj. Ṃokta an lōḷḷap in kar kanooj in likūt an kōjatdikdik ioom. Bar juon alen aṃ aenōṃṃan in bwe ñan kōmwōj otemjej jān kiiō ñan dedeḷọkin men otemjej. Jouj an ad Irooj Jisōs Kraist im iọkwe an Anij im kōṃṃao an Jetōb Kwōjarjar en iṃwe im kōjeraaṃṃan koṃ kiiō, tokālik, im indeeo. Amen. Kaṃṃoolol rikaki eo jemed, Reverend Taylor Gideon, ilo etan Rachel kab aolepen rein jatin. Kōjeañ ej itok kiiō ñan an peḷḷọk bọọk in im inaaj wōnṃaantok im kile Rachel bwe enaaj itok im kapeḷḷọk bọọk eo im ledik ro jatin renaaj kapooje jabdewōt jerbal ko renaaj kōṃṃane ioon bọọk eo. Im jenaaj itok ñan ad kōṃṃane tal eo ṃoktata ej aolepen rein raar kobatok ilo iien in. Im inaaj barāinwōt kile aolepen ro nejin leḷḷap bwe ren kannaije eṃṃaan jān ijo ñan ijo. Rejjibwin ilo row ṇe kein karuo. Naaj kile jemān ajri rein kab lerooj eo bwe ren bar itok ije ṃaan. Ṃokta in ad kōṃṃane tal ṇe, ak inaaj kile Rachel bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kapeḷḷọk bọọk eo. Im ledik ro jatin renaaj itok ippān im kapooje. Ṃokta in ad kōṃṃane tal eo jinoin tata. Wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe inaaj kautiej aolepen ajri rein nejin leḷḷap bwe ren jouj im wōnṃaantak ñan jea eo ṃaan ñe eobrak bōlen jea ṇe kein karuo. Kab ḷaḷḷap ṇe jemān ajri rein kab Ekwe. naaj wōnṃaanḷọk wōt im kile aolepen rein raar ñe elōñ. Irooj jekane. Ñe ejjeḷọk. Naaj wōnṃaanḷọk wōt im kile Teli bwe en aolepen side ṇe renaaj jino itok. Itok ṃokta ijo im rọọlrot. Aolepen side ṇe. Ñe eṃōj side ṇe, side eo bwe en jab. Tale eo ṃoktata in ad ej kōpeḷḷọk iien in ñan aolep rein raar pād ilo reḷọñtok an Joje. Leḷḷap in jined wōj. Wōnṃaanḷọk wōt. Aolepen side ṇe, ñe eṃōj next row. Ḷoortok ledik ṇe. Armej ro ilo side ṇe. Side ṇe. Ekwe, jutak ioḷap. Itok. Koṃmaroñ Joseph Tal. Amen. Ilo tōre in ij leḷọk ñan Rachel bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok kaṃṃoolol ilo an baaṃle kein, eḷaptata e kab rein jatin. Ṃoktata iọkwe aolep. Kaṃṃoolol Anij bwe kōj wōj maroñ ajed ippān doon ilo awa in im minit in. Ippān ḷōḷḷap in ej itōn bōro ippād wōj jiṃor. Ejjab itok bwe in bar kwaḷọk jet meḷeḷe, ej itok wōt ñan aō leto naan in kaṃṃoolol eo ameañ ajri rein nejin, rūtto rein am, im aolep ro ilo nukun kein an ḷōḷḷap in jinem, jibum im kadkad ko otemjej. Eḷap aṃ utiej bwe koṃ maroñ pād ijin ilo awa in im minit in. Ilo tōre in jemeḷeḷe ke eapañ men otemjej im ṃōṃakūtkūt ilo Amerika in. Ak jelukkuun utiej kōn ami kar kōjekdọọn men otemjej im jāde tok ilo awa in ñan adeañ kadiwōjtok jijet jidik turin ippān im kōjeṃḷọk men otemjej ilo raan eo ej itok. Ñan barāinwōt kile aolep ro dien kile im kautiej er. Āinwōt aō ba, eḷap aṃ utiej ilo ami wōj kobatok, eḷaptata ri utiej ro ad im irooj ro ad, lerooj ro ad. Kile ḷōḷḷap in jemān im lerooj in jinem, ñan aer mije kōm wōj ajri ilo am ṃakūtkūt ilo iien in epen. Āinwōt aō ba eban ḷapḷọk naan ko in ej kwaḷọk, kōj wōj meḷeḷe kōn wāween rot kein. Ij itok wōt ñan aō kaṃṃoolol im kwaḷọk ke schedule an rainin, ālikin an adeañ kar kadiwōjtok im kōṃṃane jar in diwōjtok in an, jenaaj jijet im pād ippān ro renaaj kobatok ippād, etal ko jet, ro jenaaj bar jijet ippāer ak ro uwaan baaṃle in renaaj pād wōt lowaan ṃwiin ṃae iien enaaj eṃṃakūt ilju. Im awa eo ilju enaaj jino jān bar 10 awa ḷọk ñan bōlen 11 awa ḷọk ñan 12 awa bwe ej aikuj jibadekḷọk jikin kallib kaṇ an ilo ejja bar area kein wōt ilo Renton. Area ṇe me rej ba Renton. Im jenaaj kaalikkar address eo tokālik. Joḷọk bōd bwe jab maroñ kwaḷọk ilo tōre in bwe emaroñ kōḷmānḷọkjeṇ jān aō kiiō. Ej kwaḷọk wōt schedule in bwe kōj wōj jen jibwe meḷeḷe ñe elōñ aṃ bar poub im kwōj aikuj eṃṃakūt jān kien im rọọltok ilo raan ilju, ekwe enaaj ṃakūtkūt ko an ilju, enaaj jaar in bar awa kein, awa in jibboñ. Bwe kōj wōj meḷeḷe ṃakūtkūt in utaṃwe rot kein im ilo Amerika in epen. Ejjab jikid jekein ñan ad anemkwōj. Ejjab barāinwōt ṃōd ṃōkein ñan ad anemkwōj. Jerbal wōt kōn iien im jerbal kōn maroñ eḷaptata. Bar juon alen kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok ñan doon aō make naan in kaṃṃoolol ñan aolep ajri rein jatū im aolep rein uwaan baaṃle in im nukun im ṃōttan ḷōḷḷap in bwe etōprak rainin. Kōjeañ tōpar tok rainin. Im jān rainin ḷọk ñan ilju, eṃṃan ṃaan iaḷ in adeañ. Ijin me ḷōḷḷap in jined ej pād ie aiboojoj. Im bar juon alen kaṃṃoolol aolep ajri rein jatū im aolep rein me raar itok jān state ko relōñ im ijo rōttoḷọk ñan aer kepaaktok im jipañtok ilo iien in. Koṃij lo bwe eṃṃan diwōjtok in an, im tōmak bwe enaaj eṃṃan aolep kain ñan ijo ettan babu im kakkije. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Im ñan kar MC in kōpeḷḷọk ijin ñan ad wōj kōṃṃane tōl ko ālikin an ledik ro bōlen kōṃṃane, bōlen ededeḷọk kain in kein aer. Ak epeḷḷọk ijin, jouj ij pād ie. kōn ad kōṃṃane imminene im ṃanit kein ad ilo kilaan ilo mej. Anij en pād ippād wōj, elōñ jabdewōt kajjitōk ñan kōmmen, wōj im ba tok bwe jen lale ta eo jenaaj kōnnaan kōṇaan kake, jipañ kōṇaan kake. Bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar kobaḷọk ilo awa eo, awa in an diwōjtok. Koṃ kanooj in eṃṃool, im bar kōḷọk ñan MC ak Ekwe. Ñe eṃōj ami jijet jidik ijin, epeḷḷọk kitchen de. Koṃ eñṇe diwōjwōj im bōk jidik kein kakajoor. Ippān kwōnaaj diwōjwōj jān eṃ, jikin ṃōñā eṇ epād ilo right side. Ak epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt tal, jabdewōt ro me rej kōṇaan kajeṃḷọk ippān leḷḷap in jined. Epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt tal. Iọkwe ñan aolep. Ṃokta wōt jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im ba jejjo naan ko rejjab ḷapi ilo iien in. Ṃoktata, kwaḷọk aō adwōj im kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij ḷapḷap Jemedwōj ilañ. Iien in eṃṃan jouj maroñ in koba ippān doon. Ña im eo ṃōtta, kōmro jerbal ilo Hawaii, ilo eklejia eo etan Reformed Congregational Church. Ña ṃokta joḷọk aō bōd im kile irooj rein ad, irooj kab rikaki rein ad, tikōn board in im rikaki in jemed eo ear bōktok naan eo ñan kōj otemjej, im aolep kōj otemjej jaar itok ilo iien in. Āinwōt aō kwaḷọk iṃaan ke kōmro jerbal ilo Hawaii. Tikōn ej Joje, ear barāinwōt juon eo me ear barāinwōt kobatok ippem iien otemjej ilo nukun in jibboñ ko im barāinwōt ilo iien jar ko. Im ña ij lukkuun kaṃṃoolol Jemem ilañ kōn mour eo an ke ear jino an kobatok. Elōñ men ko iar barāinwōt katak jāne. Im eṃool an rikaki in ba ke ear juon kōrā eo ear lukkuun obrak kōn iọkwe. Men eo iar lukkuun reilọk ilo im kalimjek mour eo an. Ear juon kōrā eo ejjeḷọk naan in ṇotae, naan in ba ṇae, ear diwōjtok jān lọñiin. Elōñ iien ej jiroñ kōm kōrā ro ṃōttan, nejin, barāinwōt ña eo iar barāinwōt jerbal ippān. Elōñ naan in katak ko iar barāinwōt katak im eō kake. kaṃṃoolol eo aō eḷap in. Kōnke ear jab juon eo me ej aō tikōn eo wōt. Ak ear barāinwōt juon eo epaake baaṃle eo aō. Ñe kōmro naaj rọọl ñan Aeluk, ekwe kōmro im kab Rine, kōmeañ juon wōt jikin im ijeḷā ke ebar wōr ro me repaake ilowaan ṃwiin. Enaaj juon wōt jikin ilo Aeluk. Im kaṃṃoolol Irooj kōn tikōn eo in wōt jinoin wōt. Im būroṃōj eo aō eḷap in iar bar kwaḷọk ilo iien eo iar barāinwōt kobatok ippān ajri rein ilo juon bar iien nukun. Būroṃōj eo aō in ke iban bar schedule ilo iien nukun ko kōmij kōṃṃani ilo jibboñ otemjej im iban bar lo turin mejān. Ak ṃōṇōṇō eo aō eḷap in bwe juon raan, juon iien, kōmro naaj lo doon im enaaj welcome kōj otemjej ilo parish in aelōñ eo. Bwe ilo etan rikaki eo ij jerbal im jutak ilikin, koba eklejia eo kōmro jerbal ippān ilo Hawaii, ekoba mainland, im koba rikaki ro aṃ reḷḷap ilo Mājro. Bwe ewōr juon envelope kōm ar tōle, im emaroñ in jab ḷak ñan kab eo aolepān. Ak ewōr aō tōmak ke enaaj jerbal ñan elōñ men ko. Im an kajjitōk ippān Rachel, emaroñ in itok bōk envelope in jān eklejia eo kōmij jerbal im eḷap aō utiej bwe imaroñ in pād ippān. Ṃool ilo trip eo aō tok, ear kanooj in pen. Ak iar depdep wōt ilo tōmak eo aō im lōke ke inaaj tōpar tok. Im kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ in pād ippān ilo rainin im raan eo ilju im inaaj jepḷaak ilo raan in Ṃande im bōkḷọk naan kein otemjej ñan ro kōmro jerbal ippāer. Anij en kōjeraaṃṃan kōj otemjej. Bōlen ij wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Ito Eladuj ñan eklejia in im tikōn eo rein ṃōttan leḷḷap eo jined im ejjeṃool aolep jibboñ ej nikniki ilowaan kōṃṃani nukun kein an ippāer im iien jar kein aer ippān doon ilo schedule kein rej kōṃṃane im kōmij kaṃṃoolol bwe im juon emaroñ bar pād ijin im kobatok ilo iien in epen ñan kōj wōj kajjojo. Anij en pād ippemi im kōm naaj pād wōt ippemi ilo jabdewōt wāween ko me jej maroñ ippān doon kaki ilo ad keememej im roñjake katak ko leḷḷap in ear katakin kōm wōj kake. Koṃ eṃṃool. Ekwe, āinwōt aō ba kein, ñe eṃōj ami jijet, diwōjwōj im etal ñan kitchen eṇ elōñ jidik kein kakajoor, kaṃṃoolol koṃ ilo etan ḷaḷḷap in, aolepen ajri rein nejin leḷḷap in, kab aolep family ko. Ekwe, ej peḷḷọk wōt je, jabdewōt etal rej kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt, jouj im wōnṃaantak im bōk ṃaik eo im wōnṃaanḷọk wōt. Epeḷḷọk. Koṃṃool. Kaṃṃoolol Anij ilo awa in. Ṃoktata kaṃṃoolol aolepen reiṃōj raar kobaik ilo iien in. Eo ej iọkwe ñan aolep. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk ilo mej eo an Ratak. Ejako Irooj ḷapḷap bōk ilo jaka eo. Ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk ilo etamro. Im kūr ñan aolep ro rej kile ke er armej in Ratak. O koṃ naaj jouj im jutak kōjeañ kōṃṃane ilo mej eo an Ratak. Āinwōt ad wōj jiṃor jerak ke leḷḷap in ej juon aḷap in Ratak. Im kōjeañ aikuj kōjeṃḷọk e kab kaṃṃoolol e ilo iien in eḷap an aorōk im epen ñan kōj jiṃor. Eḷap aō kaṃṃoolol baaṃle in an Tikōn Jimōn eo me ña ij ore kōn jipañ ko aer reḷap ñan kōṃro. Eḷaptata Lijet im ajri ro jet. Ekwe, jeḷāḷọk ro jar ko an ri-bōlen eo ad wōj ilo jibboñōn in. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im koṃ naaj jouj im jutak kōjeañ bōktok kein amej kein. Im kanooj in eṃṃool, men in wōt. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk im kile Deacon Jason, eo me edikḷọk jān Rachel, bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok kaṃṃoolol an ajri rein kab ḷaḷḷap in ñan etal eo ej kab jeṃḷọkḷọk kiiō. Koṃṃool Martin, im ej kōjeik iien kein ad wōj kōj ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol rikaki rein jemād, lerooj in ear kobatok ilo iien in, im ear kōṃṃane etal eo an Ratak. Kobatok ippān kar wūnlepañ, ḷap in jemām im jiṃṃaam, im erro jiṃwe pein doon. Eo, kōmij kōṇaan lewōj ameañ naan in kaṃṃoolol jān eo edik tata ñan eo rūtto tata ilo baaṃle kein. Bōtab rikaki rein rej tōl kōmjeañ ilo baaṃle kein. Rikaki Taylor emān, rikaki Jimson emān, rikaki Jeffrey. Ebar lōñ rikaki ro rejjab maroñ kobatok ilo baaṃle in ak ilo etaṃ wōj aolep, kōmij kōṇaan lewōj ameañ naan in kaṃṃoolol ñan etal eo ej kab jeṃḷọkḷọk, etal eo an Ratak. Iuṃwin tōl im lolorjake an lerooj in jined wōj, im ej eddoiki ṃakūtkūt kein ilo aelōñ ko ilo Ratak. Lerooj, koṃṃool etal eo aṃ kwaar kōṃṃane ilo iiō jeṃḷọkḷọk. Ilo etan aolepen baaṃle kein, ilo kar kile jar, bōtab ṃaṃa eo me jej kobatok ilo ālikin raelepen rainin, inaaj kobaik kōj ilo ālikin raelepen rainin. Ekar ḷaḷḷap e jemān eo ej bōktok naan ko, naan in kaṃṃoolol ko, ak ij kaṃṃoolol e bwe ear kile kōmjeañ ro nejin ṃaṃa bwe kōmjeañ en wōnṃaanḷọk im bōktok ilo etan kaṃṃoolol. Koṃ wōj aolep, koṃ wōj ar kobatok ilo ālikin raelepen rainin ak ilo iien in men ad eñ. Ilim kab in me epen ñan kōj wōj kajjojo, eḷaptata rein jibwin, rein nejin ilo kobatok in. Im ameañ naan in kaṃṃoolol ñan aelōñ ko raar kōllaajraki ilo kōnono ko rej mootḷọk. Ekwe koṃeañ kanooj in eṃṃool Ratak kōn iien in koṃ ar kobatok ippān baaṃle in. Juon baaṃle me ejjeḷọk bōnbōnen ilo, jej kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ kobatok ippān doon āinwōt ṃanit kein ad. Bar juon alen kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn juon naan eo me eṃṃan eo me ear channel tok ñan kōjeañ ilo deḷọñtok an ṃaṃa. Koṃṃool rikaki Taylor, juon naan eo me kōm naaj mour kake, jibwe pein doon kake, im yokwe doon eḷaptata. Āinwōt ke men eo eḷaptata in ej yokwe. Im ñan koṃjeañ aolep, rein jatū, nejū, jibū, ekwe, ilo etan wōj aolep, ikōṇaan kaṃṃoolol lerooj in, jined wōj im jibwid wōj eo me ear bōktok etal eo an Ratak ilo minit ko rej. Kōn naan kein rej wōt, bar juon alen ilo etan baaṃle in, koṃwōj kanooj in eṃṃool. Bar kōrọọl tok ñan Martin. Ekwe, eḷaññe enaaj ṃōj ami jijet, jouj im reiwōjwōj im bōk jidik kein kaḷoor būruōd. Ej kōḷḷā wōt je jabdewōt etal ej pojak ñan an kōṃṃane im wōnṃaanḷọk wōt. Jouj im wōnṃaantak im bōk ṃaik im wōnṃaanḷọk wōt. Ej Display freeze off. Ekwe, naaj bar kakeememej wōt ṃōj in ami jijet, jouj im riwōjwōj im bōk jidik kein kaḷoor būruōmi. Pojak jān aolepen baaṃle kein. Barāinwōt bar āliji kōjjeḷā eo an ri-Ṃajeḷ kein ke leḷḷap eo enaaj pād ippādwōj aolepen buñūn in ḷọk ñan 12 awa ilju raelep. 11 jiṃṃattan enaaj taḷ eo āliktata an baaṃle bwe en eṃṃakūt bọke. 11 jiṃṃattan ilo raan eo ilju. Im naaj jeṃḷọk ilo 12. Kōjeañ ṃakūt ñan jikin eo enaaj babu ie, enaaj pād ilo Mount Olivet. Mount Olivet Cemetery ilo Renton. Barāinwōt kōjjeḷā ñan aolep ro an eklejia an JRT, Auburn Federal Way. Kōjjeḷā ñan ro rej pād ilowaan ṃwiin kiiō. Ilo mej eo ami naaj kōṃṃan ilo 7 awa jọteen in. Ennaan eo ear itok jān chairman eo. 7 awa jọteen in, ej ilo mej eo an eklejia an JRT, Auburn kab Federal Way. Ej peḷḷọk wōt je ñan jabdewōt etal ej pojak ñan iien in.